E mo mua na toi whatalo whātui le. Ia man malo si o tātou atu nō lei fua mai. Whanunga le leo nei fo i Taeao fōu. Malo a fua i lau a maua i le lofa sili ese o tātou tapa au sili langi. Leo mwhai fua on toi te tai manuia mailo tau soi fua. Masau me yola vai vai i le alofa. Male wha malo longa le tua mo i tātou umane nei Taeao. E whatalofa toailo pa inga pele i whatua tua. I le suafa ma malu o tātou li o Yesu ke risolo tātou whaola e toi ofo alofa ma whaatalofa atua i lau por kalame o le Malū Taeao Faaleagaga. Moli atu le wha malofo i mal whaatai i wōma paanga le tātou Global Kingdom TV ia i lea taimi ma lea taimi i le aso ma lea aso whaifo i ona tutu mai lo tau au tātou te ngā lue whatasi mo tātou tau so whatasi ngā lue ngā le tua. Ia vi ia le tua le leiva e ngā Taeao le foi ua mai a tumisi o por kalame ana au auna whapena foi ona ma nawa i nai upua le tua mo i tātou. Ia vi ia le tua le lava ua whesoasoa ni mai le li ia te i tātou mo le toi la nganga whaptai tele lava ia i le sunga le whawhiangai ngai a fiu ia mal tātou por kalame o le tutu lima le afi Taeao te itas ia e mai se foi o le sunga le whawhiangai ngai a Paulo mal tātou por kalame leo le whaoltanga ia lea ua mawhai o na awina atu ia te outou i le pa ia mal malo si o tātou a inga nei foi Taeao ma e ule a lofa ma le anga le leio le atua leo mwhai foi on tātou wau lia mai le whai unga o ngadue na whai o neva yasu foi pea le vi inga i le li a wai leo se poto po se ata mai o le tangata a o le mana o le atua o mawhai ai o na tātou toi au lia mai le ne yasu ia o ngadue na whai u o tātou o a inga o i ka le sia o nuu malala whanga ai whapea foi so o se whai ngā Malū vi ia le atua e le whangaloina le whatalofa le nei Taeao i tupu mai e si o tātou watunu mai lava i tamam tina matua si o lava i
tamam taini o tupulanga lalo vao o Samoa o le malosi o ainga, malosi o nuu mai kalesia, talofa lava. Whatalofa atu fo'i le ainga o le tala le lei, mai lava i taitai o i kalesia, o sunga i whawhiangainga mo lato whaltua, o le au whaingaluinga tofia le tua, Malū le tauatai, malo fo'i pale le niwa yaso malo fo lau, malo fo'i le whatotoa i au malinga luenga, e maise o lau tau whaiva fola o le tala le lei, e lava tali tonunga e le whaingofie lau tau sailinga, le au ma le pō ma le au, ia wase manui o Samoa, maise o Samoa lo sala lau i so se tulu ingo lila langi, ia Malū le whai o le whaiva, Malū fo'i le tap wai, fo'i pēr le vi inga i le tua o lo mau o lo tau lau le lei, ia wale tua malona finangalo, ai al tau singo le lafu mamoi i ia le tua. Whatalo fatu fo'i le Taeao i woma pa anga tātou misiona, e la tau uma lava o lo whapena o na mafuta mai, ma pale mai lungo o tātou au nanga i aso uma lava masta i tasi i ia le li. E lem fai fo yo na whangaloina tātou sponsors, ia o i la tau nei o lo o tutu mai tua o le nei fo i misiona ma au auna ma lango le nei misiona e ala i le folofolaina o le tala le lei o le finangalo le tua. Ma lo whaftai atu i la tau pule lea, ia i la tau anga le lei e tusa ma le lango ina o le tātou misiona. Ia o te talo, ia whamanuia le tua i la tau tua, la tau lango, i la tau anga le lei, ia iai le anga le lei o le tua, i mea umau o tau anga le lei ai, ia wale tua malona fina ngalo. Whaptoa fo i swatalo whanei Taeao, o no si o tātou ainga o lo o mai mo whafunga mai lungo o penga te whailangi nei taimi, i la tau umalawa lea ua ngai mai ma pale mai lungo o tātou Malū Taeao Faaleagaga nei taimi. Vi ia le tua Malū fo i whaaftai le tau longolongo, Malū le ono sai o whaiva, Malū fo i le ono sai o tiu te whai tono ainga. Ia leo tātou pale mai le aso muli o ngā luenga whai o neva yaso. Vi ia le tua le lava se mea e tātou te le mawhaia, tātou te mawhaia mea uma, i le whaatasi mai o ke riso i a te tātou. Mea la lea whatalo whatuai si o tātou ainga le tina ia anatungia mafuta mai Amerika Samoa, ma lo whaftai, Taeao manuia ia o e tina, ia whaftai fo i le lango, whaftai le awai mai lea taimi ma lea taimi, whai ma vi ingo le tua, whaftai te talo, whatalo whatu fo i le nei Taeao i le usoa au auna new chapter, ia, mai ane au pa ia mau mamalu whale atu no, ia au pa ia whatala lei, alofa tele mo la sunga male ainga ia, whaftai tele fo i le awai mai nei Taeao, manuia le whia ngai manga luenga o le nei aso whatalo whatu o tina le ainga si o to lua e pele i lo loto mo lo whatu, ia le taine la le lei nei mai sanapu, ia masangone i sawai Sara o te alofa tele mo oi, ia manuia fo i le whia ngai mau tiu te whai o le nei aso, tātou whiroa i staimi o lata mai. Matalofa atua ia mose lemi, oi, talofa, ma lor se fo manuia i le songa te akono, ia le tua, all the way from le pā, a le ipata Samoa, alofa tele mo oi le uso, alofa atu si o tātou nuu, wha manuia le tua i le whia ngai mga luenga o le nei aso. E whatalofa atu fo i le nei Taeao, Susana fia maua au mua Viliamo, ia whaftai le mafuta mai Mangere East, Auckland, New Zealand, ia o lo mafuta mai Susana, po le tofine, po le tina, il mato pitonu, mato pitonu whaatasi ma Susana, Mangere East, ia alofa tele mo oe male ainga, malo fo i le tauatai, malo fo i le ngā lulue, malo le ono sai le tua malona fina ngalu. Le ngata i lea e mole atua i le whamaloma le whaaftai, ia i lato umalava o lo sheina le tātou porkalame, ia taltonu lava le natu o lo sheina le tātou porkalame ono le upua le atua, ia mamau le anu le upua le atua i tulu ingo le leila langi.
ia e fesoasoani se tasi e fa'alogo le upu o le atua le agai le o toe fainofie nei vaitau o loo tatou iai ua faigatā aso ua sa'asa'a aso e pe upu o le tusi paia ia sili o le tatou fa'alogo i le afioga a le atua e fai mataiala iā te i tatou te maua ai le manuia o le upu lea le atua fai masulu i o tatou vai ma le malamalama i o tatou wala ia e taʻitaʻiga i tatou i le mea e finagalo iai le atua i ia le alii aua nei e tuua le upu a le atua ia fai le upu a le atua ma pale i o tatou ulu asoa i o tatou ua na ia maua i tatou lo tatou taui ia o loo fa'atalitali mai mo i tatou na laua e silasila mai luga o le tatou polokalame ia se avatu la fa'atalofa le isi o tofine pele i lo'oloto ma lo'u agaga ia o i mata o ia ia tofine le ia le fa'ato'iloa nei o le isi suafa le o se o tofine o pua le mamai Nancy ia po tofine ia anga lelei ia Malū fa'afetai le mafuta mai talitonu nai te feagai magaluega ia ai o loo fa'avanoa lava le taimi auā le upu o le atua galuafi le aupepe fa'afetai fa'amanuia tele le atua lenei Taeao ia share atu le tatou polokalame ia mai se lava i alo ma fanau ia le alii fa'afetai Nancy pua le mamae aga lelei aga alofa le la lelei o matone ia alofa tele mo e tofine manuia feagai magaluega lenei aso mai se nisi o le tatou aiga nei le maua atu lou suafa le va'ai ia ona fai le malape o lau mai moa mai ma lou fa'afoga mai ia ai le ise me lilo i silafaga a le atua o le atua ia o loo silasila i le mea lilo la silafia i le atua lou mafuta mai lenei Taeao nei te upa'ū atu i lau va'ai ma le iloa atu lou suafa ia aga lelei le atua ia te oe ma lou aiga o le tatou Malū Taeao fa'aleagaga i pe ona silasila mai luga o tatou screen o Iesu Keriso lo tatou fa'avaepapa ia i talitonuga ua lausilafia uma e tatou ia o le fa'avae o se mesili ona tāua i so o se mea lava i so o se tulaga e o'o lava e pe ona silafia e tatou mai se le aukamuta ia a lelelei le fa'avae o se fali ia e le mafai ona malosi le fale ma umi lona aoga a lelelei le fa'avae o le fali ia e le fa'apena ona le aganofie le gata i temi o matagi mafā ia a o le long run o le malosi o le fali ia o le tatou fa'ala'i aula lenei Taeao lea ua fa'aupuina fa'apea o Iesu Keriso lo tatou fa'avaepapa o ia lea le ua fa'avae ai le ekalesia fa'avae ai aiga fa'avae ai faiga malo fa'avae ai le lua mafutaga ma Iesu Keriso e fa'amanatu pea ma tutula'au atu ia te oe sa mo le atunuu peli aua ni'i o tatou o ese ma lo tatou fa'avaepapa o lo tatou fa'avaepapa o Iesu Keriso o ia lana tatou te manuia ai o ia lana tatou te maua ai fa'amanuiaga manuia o le lagi manuia o le lalolagi tatou te maua ona o tatou fa'avaepapa o Iesu Keriso ia le alii ia talofa atu i se o tofine ia naia ia na yo to fa fine ia ese le pele ia tea ona o le te talo mo au ia mai se foi ia ese le la le leo nei teine leo o naia mai America Samoa ia le uso le teine leo anatomia ia o fa na o Trump a lo fa tele atu naia ia manuia nei aso ai sila la i le tatou tusfeitau nei Taeao o le tele ia o mea o loo au mai e le tuspa ia e whapena ona taʻitaʻina i tatou ina ia tatou maua'a ma mausali i lo tatou whaavaepapa o Iesu Keriso
a le ai Iesu e whai ma whaavae o tātou o langa, e whai ma whaavae o tātou ainga, e whai ma whaavae i mea uma tātou te whaia. E le manuia. Ia le li. Le alaua, pai sila le tātou tuswai tau. Aua e te alu ese ma tātou tuswai tau. O i le anga i ato e tātou whaasol Taeao ni. Na a mata mai ale le folasanga le apostolo i le kalesia. Ina ia matua i awani ave sea i le kalesia mangalo ia te ilato o Yesu ke risol lato whaamai papa whai maila i o tala tuspa ia. Mai Peteru, e kalesia ia tuu ese lo o tou loto leanga i mea umala. Ma le faa ole uma. Ma le tau pelo, ma le mataua, ma tau talanga leanga umalawa, wha peo tama mea whatoa whanau mai. I ia le li, i ia le atua, e nau ia nau o tau le sua susu e le sui o le upu. I ia le li, o mea la ia le whai mai le tuspa ia e ao ona tu ese, a ia whaapei tātou o tama mea whatoa whanau mai. E nau i le sua susu e le suia. O le upu a le atua. Amene. Ai se ameu whai mai la apostolo i le kalesia ina ia nau i le sua susu e le suia le upu a le atua. Whai mai ina ia o tou tupu ai. Ina ia o tou tupu ai ma ia o tou matutu ai. Amene. Ni ia le li. Au te toi fia fo tasi ai tua i nei vaenga ia na au mai le apostolo. E se le Taeao o vaenga ia. Le anga e le mawhai o na whai Iesu ke riso mo tātou whaavai papa. Pe a le mawhai o na tu e se ina o mea uma lea ua tua lalo mai le apostolo le kalesia o le loto leanga. O le wha o le tau pelo. O le mataua malea male tautala leanga i mea lava i ia le li ia aua nei tusilo lima le stangata aua foi nei e masino le stangata aua foi nei tātou masino atu a o le fisosoani mea le upo le atua mo i tātou ina ia fai Iesu ke riso mwhaavai papa o lo tātou soifua auna ia te ia. Awala ni maua tātou i mea ia e le whaapeu wa maua i le kalesia a whemeltala la apostolo ia tu ese o tau le loto leanga o malava o le wha ole tau pelo o le mataua ia matala leanga o malava o tau te tala ai a ia whaapei o tau oi o tama mea whatoa whanau mai ia nau o tau le sua susu e le suia. O le upu lea lea tua ia o tau tutupu ai. Amene. Lea la wa e inu mali lea o tatou sapaitali manui o lea tua. Ma le anga le lei mai o lea tua ia te tatou. Whai mele o tala tuspa ia. Pe a whai o tau i loa e anga le lei lava le li ia te outou. Amene. I ia le tua. Meila ia o Peteru. Ia outou o mai. Ia outou o mai a Iesu ke riso. O le maaola o ia. Na lafo i ina e tangata. A ua filifilia e le tua. O le maa e tāua. Ni ia le li. O le maaola. He meila i o tala tuspa ia o outou foi. Wati na e outou e pei o maaola. Leo o whaatu saina i tātou lea. I le whaavai papa. Anga whai mai e tala tuspa ia whai mai tala le apostolo. Ua outou o mai foi a te ia. O le maaola o ia na lafo ina tangata. A ua filifilia e le tua. O le maa e tāua lava. A ia outou. Ia outou ati na e outou pei o maaola. O le Faaleagaga. O le awosi taulanga pa ia. E a vatu taulanga Faaleagaga e malia i le tua. Ona o le tangata o Iesu Keriso.
Amen. I ia le atua. Manai a mata mai forsanga la apostolo e kalesia. Le tino keriso. O tau uma o wala au le suafa o Yesu. O tau uma e wa filifilia e whaim tangata pa ia. O tau uma e wa whapa ia ina mo keriso. I ati a ina o tau e whaima maaola. Vi ia le tua. O le fale nganga. O a mai lo fale. O a mai lo fale nganga. O a mai oi. O a mai o tātou fale nganga. Leanga leo o whaatu saina i tātou. Ilo tātou papa. Pol tātou whaavae mausali. O Yesu keriso. Whamelei o tala tuspa ia. Pe a whai wautou i loa. Leanga le leio le li. Leo wautou o mai a te ia. Leo wautou o ia Yesu keriso. O ia o le maaola. Na lafo a ina e tangata. A ua filifilia e le atua. Teilo, a ini stei me te manatu ai watu lafo a ina o e tangata. E ini stei me te manatu ai ua vaai maua lalo tangata i a te oi. E ini stei me te manatu ai ua le filifilia o e tangata. A le wha malosi mai le upu a le atua mo i tātou Taeao nei. Ua utou o mai o tātou umalawa. Le seisi o whaafonga mai le upu a le atua Taeao nei. E te lei filifili ina Yesu keriso e whai mali i ma whaola i lo soifua ma lo ola. Lea la whai mai le tala pe teru le pe ona whai le kalesia. Ua utou o mai uma ia te ia. Ia Yesu keriso. O ia o le maaola na lafo a ina tangata. A ua filifilia e le atua. Keiloa, e i taimi whaapea o ia ua tu lafo a ina oi. O le to yeseisi e whapena o na amana i a ina oi. A o oi o le tangata ua umona filifilia e le atua. O oi o le maata ua i lumo o le wha fufonga anga le atua. I lumo o le silafanga le atua. O oi o le maata ua. Ngā whi mai e tala le apostolu. O le maaola o ia ua lafo a ina tangata. A ua filifilia e le atua e tā ua lava. He meila ia, o outou. Wati na e outou e peio maaola. O le fale nganga. O le awosi taulanga pa ia. Mai vai lele mana ia. O tātou umalawa. O tātou osi taulanga pa ia. Vi ia le li. Mantual whaalupenga Yesu keriso. O ia o le osi taulanga. Wow. Amen. O Yesu keriso o ia o le osi taulanga. O le fale nganga i tātou. Ni ia le li. Tātou tea vatu le taulanga whale nganga. E mā lie i le tua. Ona o Yesu keriso. Amen. O le maala lea na whai mai le apostolo i le kalesia. O le maalea. O te tuu isiona le maatuli manu o filifilia. Male tāua. E le mai fo i se whaatua i a te ia. O le winga o tala tuspa ia. E le maa se whaatua i a te ia. So stangata o talia Yesu. So stangata o whai Yesu ma whaavai papa o lona o langa. E le aise me mai o ia. Amene. Lale winga o tala. O lau tala inga, o lau moli mau, e le tataona i eise me vao ia i lau moli mau i le tangata o Yesu keriso. Mi ia le atua, e le eise me vao ia i lau moli mau i le tangata o Yesu keriso. Nanga leo fai mai tala tuspa ia, o ia foi, o te tuu i siona le maatuli manu o filifilia, male tāua, e le maa foi se whaatua tua i a te ia. Amini. Mi ia le tua, o le tātou whaavai papa lea, o le tātou whaavai lea o Yesu keriso. Amene, e le te tau on tātou toe solo muli se mea, e le tau on tātou toe whaavai vai se mea, e le tau on tātou toe whai manatu i se mea, o le ale meu fina ngalo i le tua, whai le nā mo le tua. O le koe komise nā ia, tātou wō. E leo le mafana i totono o le lotu. Mi ia le li.
Hallelujah. Praise the Lord. E ao ngā te le lotu. O le lotu e a. E wha matua ina i tangata. O le lotu e a. O le lotu e tupu tupu o le tangata. I eleli. O le tātou wālea. O le tātou wālea. Whai nuu umalava masou. Ma papa tiso atu ia te i la tau. Swafo le tu o le tamā. Le alo male nganga pa ia. Le ala fe maitala tuspa ia. Maitala pe teru. O te tuuina foi. Le maatuli manu o filfilia ele tua o faima maataua. Ele ai se ma ia te ia. Mi ia leli. Ia oa mai nei vai tau man nei vai taimi. O le sia e vivi i ai tono le kale sia e alu loi le me tumtumo i tangata pe e ma ia Yesu. Mi ia leli. Mi ia le atua a o foi a taita inga foi e tono fale ainga. Ia pe ua mali se fai lotu e whapa ia ele mea ai ele tau sam. Aleluia. Mai ele aise aluatu ia te ia. Ele aise whaatua ia te ia. Ele maa fo i la tau i le tangata o Yesu Keriso. Amene. O le maa lefe me o le maa na lafo ina e tufunga whaifali. Pi ia le tua. Ia le li. O le mamalu lea. Ma le pa ia lea o le maa tuli manu lea na lafo ina e tufunga whaifali. Le fai ma le tala al tuspa ia. A o e whaalonga tā. Ia le tua. Ma ngai a. Ma ngai a wingai mei e sawa i. Na mata mai la wele amatanga. Tele yo mea na amai e le apostolo i le kalesia. Mai ua iate o tau o e whaatua i le nei mamana. A o e whaalonga tā. O le maa na lafo ina e tufunga whaifale. Ua vea lava lea ma tuli manu au pito lunga. Ma maa e tau suai ei. Ma papa e tau teva ai. Oka se maanga ia so. O e whaalonga tā i le whaife au. O e whaalonga tā i o mātua. O e whaalonga tā i matai o le nuu. O e whaalonga tā i lau taitai. O e whaalonga tā i totono lau ngā luenga. Vi ia le li. Tā ua te li a. Le anga o i tātou uma. Po i lātou uma ua whai Yesu Keriso mo lātou whawai papa. Anai a mata me altala tuspa ia. Ia tu eselea, tu esele loto leanga, tu esele fa ole, tu esele mataua. I ia leli, tu eselea, tau talai upu leanga lava. Amene. Ele mfeona vea Yesu Keriso mo tatou whawai papa. A lea lava ia tia ule loto leanga, lea lava ia tia ule loto le wha mangalo, lea lava ia tia ule loto fa ole. Lea lava ia tia ule le tau talai upu leanga. Tala na tuspa ia le na tomua mai el tala la apostolo. Amene. Vi ia leli. A o e whaalonga tā. Vi ia le tua. O le maa na lafo ina e tufunga whaifali. Ua a vea lava lea ma maa tuli manu au pitolunga. Ma maa e tau suai ei. Ma papa e tau teva ai. Whemele o tala al tuspa ia. O e tau suai la tau o whaalonga tā i le upu. Le upu lea. Le upu na tau fia fo i la tau i lea lava mea. Praise God. Amene. O le matango fia o le upu o le atua mo i tātou Taeao nei. E le iseisio i tātou e le i filifilina e le atua. Na wala awina tātou e le atua e tātou te le i whananau mai le manawa o tātou tinase i turou. I ia le ali. A o e tau suai lātou. Ua whaalonga tā i lātou le upu. A whailau te le o stai me le whai mai le upu o le atua. O le au ke whaalonga kai le upu o le atua. Mana ia te lea. O a mai o tātou whaleanganga. I ia le ali. O moni o tātou tangata o tātou o ostau langa pa ia. O i tātou o e avatu taulanga whaaleanganga e maa lia i lumo o sila whanga lea tua. I ia le li. Whalupenga ia o Yesu.
o ia o le tupu, o ia o le osi taulanga. Ameni. O e ustai le upu. O tātou ustai le upu o le atua. Amene. Ia awe se pōpō mo le i Taeao, au tai le atua i lana whaamanatu mo tātou ae. O e tau suai la tau o whaalonga tai la tau le upu, na tau fia foi la tau i le lava mea. A o, whai mai rola i o tala la apostolo, a o tau. O a o le whaasoa atu. Ma le tātou a inga, ma si o tātou atunu pele o sa molo mai mua whaafonga mai. A o tau, o le tupu langa filifilia o tau. O tupu mausi tau langa. O le mea maangaianga, le si mea maangaianga mai o le nuu pa ia, ma le nuu na whaatauina mai. O inga au maia i tātou mai le loloto le ansala, o le osi tau langa leo Yesu ke viso. O ina au maia i tātou, o ina filifilia i tātou, i taimin lei, o Yesu ke viso. O whai ai tātou mai, whai ai tātou matupu, whai ai tātou mosi tau langa, o whai ai tātou manu pa ia, o le nuu na whaatauina mai, ina ia o tau tau atu, ona le lei, e le lei lava le atua, e le lei lava Yesu ke viso. I ia le atua, o le matanga o fia na o le upo le atua, le anga o le ua, it's a promise. I ia le li mea lava na wha mausali ina Yesu ke viso i lungo le sātau. Fe mea alana toi upulunga sātau, lo uta mai ua tau nuu, ua whai le nei mo oi. Amene, it is finished, ko uma. Mea lava, wa uma na wha mawina i ke riso i lunga o sātau. Leo wa tātou manu māloa a iai, leo wa whai ei oi matupu, leo wa whai ei tātou mosi taulanga, leo wa whai ei tātou manuu pa ia mo le tua. E lei whai ngofie le whaatauina mai o tātou. I ia le atua. E lei whai ngofie o tātou anga sala umalava. Ma o tātou solitu la fono umalava. O tātou ele lea mo tātou leanga. O le ale lo loto le anga sala na e ui ai. E te le malamalama i le anga sala na o ui ai. O te le malamalama i le anga sala na e ui ai. E te le malamalama fu le anga sala lista ngata. I ia le atua. Aia. O tātou o le nuu pa ia na whaatauina mai e ke riso. Le ke riso lea, ia whai, toi tutu la au atu le tātou pokalami. O ia na, o le tātou whaawai papa, o le maa tuli manu na tu lafo ina e tu funga whaifali. I ia le atua. Mai leo tala tus pa ia. A o tau, o le tupu langa wa filfilia o tau. O tupu mausi tau langa, o le nuu pa ia. Ua whaatauina mai, ina ia o tau tau watu ona le lei. Ma ia wala au, i le pou liuli. Ina ia matua i mala, nongo winga, so se me e o ele whanaua a Yesu. So se me o ele awas taulanga, e o ia atali i mafa fine o le tua. Kaunga i ele malama. Amene. Mi ia le tua o ena le faima nuu ana mua. Mi ia le tua a ona po nei ua fai manu o le tua o ena alo faina a o le nei. Mi ia le tua ua alo faina lava i la tau e le tua. Amene. Mi ia le tua o le matautia na o le o le tangata leo Yesu ke riso. Le anga o le suafa ea inosia i tātou. O le suafa e whaasauahina i tātou. O le suafa ea e whaaleangaina i tātou. Ma leo tala le apostolo i le kalesia. O te ai o iatu ia te o tou le kalesia ke riso. Ia mamau o tou matu ina nau o tino. O mea ia e tau maleanganga. Mai wailele maanga ia. O Yesu ke riso o ia o tātou whaavai papa. Whamanatu mea le fionga le tua mo tātou. Ia mamau o tou matu ina nau o le tino.
le anga o mea ia tau ma le anganga vi ia le li fe mele o tala al tuspa ia mele tala la apostolo le kalesia ia le leia o toa mio i lumo nu ese hallelujah o a mai tatou a mio o le leia tatou a mio i lumo nu ese le ale wingol tala le anga o le tatou te tauina le taua faaleagaga o tatou o tagata o loo tutū le upu o le atua tatou o tagata o loo faamalosi le upu o le atua logo uiga i kakauga lelei tatou amio i luma o e faapaupau i luma o e le talitonu i le atua i luma o nuu ese pe o upu o le tusi paia amene i ia le atua logo uiga te tau ona mamao a'u ma tu'inanau o le tino a whaapea o te tautala i le upu a le atua au te le tea ma tu'inanau o le tino i ia le ali o lea e vaa ai mai le lalolangi amen i ia le atua ina ia aua nei pei tatou tagata mea la o tonu ai mea le o le tatou faasoa pe se sila fai upu e sfuluanga i lalu me lo tala tuspa ia le lei au tau a mio i luma nu ese o le mea la tau te fai upu le anga ia te autou i ia le ali i ia le atua e fai lo Iesu Keriso ma faavai papa o lo olanga e fai lo Iesu Keriso ma tupu i lo olanga o le mea lea e upu le anga i tangata ia te autou amene fe meltala tuspa ia peisea i o tangata mio le anga autou amene i ia le atua taftai tamane Taeao peisea i o tangata mio le anga autou mai la tau te va ai ia autou a mio le lei ona la tau vivi ia toile i le atua i le aso e asi mai ai le atua ngale tau ona maua ai tatou le amio le lei le amio atua ma ia whapena ona te a ese i tatou i tuina nau o le tino ina ia awane i peisea i tatou o tangata amio le anga i luma o tangata onu ese amene i ia le atua awa ale lei tatou amio ma whatu mawinga le ola pa ia ma le ola whapa ia ina o le tangata e vava ai mai li lalulangi ona latou vivi le i le atua ma latou whapea ifo wow vi ia le ali o te ofo i whaife au le lai le suinga i le atua o lona olanga o te ofo i le teine le aso le sui i le atua o lona olanga amene vi ia le atua ele pepelo le upo le atua ale leila ua mioia e vivi i tangata i le atua a whaale tonu tatou amio ona tau whaatau waaina leo le atua o lo e au auna mo tatou au aunai ona tau maua laloinga leo le fina ngalo le atua le anga o Iesu Keriso leo whai ma whaawai papa o tatou wola amene vi ia le atua me le tala tuspaia me tala la apostolo i kalesia ia o tou usi tai atu i tofinga uma a tangata au wao le alii le ana tofia inga o tou amene ele tofia i tatou si tangata tofia i tatou ele alii ia le alii o le fina ngalo na o le atua o la o toua mio le lei ia whaalolongo ai le valea o tangata o le pou liuli amene o le upuna le atua a wao le fina ngalo le atua o la o toua mio le lei ia whaalolongo ai le valea o tangata o le pou liuli ia le atua ta ua tele lalea le amio le lei le amio atua ai auange au nei te ua tatou amio amen au nei te ua tatou amio
ia tutusa tātou wa mio ia sa uma, ia le leila wa mio ia sa uma. Na ngā lefe mai tātou spa ia whaalolongo ai. Ia whaalolongo ai le valea o tangata o i pōliu. Dei o e sa o loto. Ai awana i whailea. Awana i whaile sa o lotonga maufi ufi o le loto leanga. Ai ia whaapei o au auna le atua. Ia o tau wawa i tangata uma. Ia alolo whaatu le ausu. Ia matatau i le atua. Ia ava i le tupu o tupu. Male a li o li. Amen. Praise the Lord. Awane a vea sa o tonga ma mea whapena o na lele el tātou wa mio. I ele li, ma lei loa ia tātou na ava. Lei loa ia tātou na mi ngau. Lei loa ia tātou ai. Au na le atua. I ele li. Angai whai mai el tala tuspa ia. A ia whaapei o au na le atua. I au tau wawa. I au na le atua. I au tau wawa i tangata uma. I au tau walo lo whaatu le auso. Ia mata tau i le atua. Ma ia tātou wawa i le tupu. O Yesu Keriso. O ia o le tupu. I ia le li. Amen. So e tā ua tele lale o ngā le atua mo i tātou Taeao nei. I le ngata le ua o inga i tātou ia tātou usi tai. Ia tātou whaalongo. Ia tātou whaaloalo. Amen. Mai leo tala tuspa ia. O tau uma o au auna. Ia o tau siusi tai ma le matau. I o tau matai. Ia le wingon tala, tai. I ia le li. I ia le tua. Aua nei whaapea o se wanga nā ua. Wanga le lei atu ma whai wha le lei o e whatua ai ustai lea. I ia le li langa ngai whai mele tala tuspa ia. Aua nei ngata ai. I e anga le lei ma e anga Malū. A o e a mio paa afo. Hallelujah. Amen. Mele e se le tāua te le mele. I tio foi l'apostolo Paulo. Ia tusa la o tau a mio ma le tala le leia Yesu Keriso. E mailo la i o tala l'apostolo. Le anga o le mea e mali. I ia le atua. Pe a fai o le a. Pe a fai o le loto fo te ifo i la le atua. E ono sa i ai se tasi le tinga. Pe a o i le teimea. E whaatinga ina fua i lava o ia. Amen. E le ia se i tātou e le o ia se tofu tofonga. E le ia se i tātou e le o ia ni whaafita uli mani kuapua ngā. Pe ia le li. Ai whai metala tuspa ia o sa. I e a mio pa a. Ai le na o tangata e anga le leima e anga Malū mai. Tātou te usi ustai ai. Ono sa i eina. A wau le mea e malie i luma o fufonga i oba. Pe a whai tātou te a. Pe a whai o tātou loto fua te ifo i lai lea tua. E ono sai ai ti ngā matofotofonga o tātou wala awina. Amen. Leanga o mea lan ngai whamelo lai o tala tuspa ia. A wā pe se ase vi inga e maua. Pe a whai tau te ono sai pe a tua ia o tau ono lengsa. Amen. Alleluia. Ai a whai tau te ono sai pe a tinga ina o tau a o a mio le lei o tau. O le mea lava lea ea e maa lie i luma o lea tua. I ia le li o le na wala a wina o tau. Ona o lea lava mea. O le upuna lea tua. Amene. La wha whion tātou fo'i. La wha whion tātou ti ngā. La wha whion tātou solo muli ngofi. A o Yesu Keriso. Whamelo la io tala tuspa ia. A wana wala a wina o tau ona o lea lava mea. Wha pei au na tinga ina o Keriso. E wha pei nā fo ile mea e ui a ilana e kalesia. Pe ia le li a wana tinga ina Keriso. O le suia o tau. Ua tuina mai ai e ia lea. Wha o au mo o tau. Ina ia o tau muli atu i ona tū langa a au.
Amen. Alleluia. Fe atu se fesili al tatou Malū Taeao mo tio tatou ainga ni tama se fa fonga mai o Samo. O tūlanga ao ainga i ke muli e. I ia leli. O ai le nai te wha o ao. I ia le tua. Awane ngalo ia te i tatou. O Yesu ke risol tatou wha vai papa. O ia le na. Ua tuuina mai e ia le wha o ao mo i tatou. Ina ia tatou, ina ia muli ai tangata uma. Iona tūlanga a au. Praise the Lord. Amen. Tutula au atu pokalami. Fe mai tala la apostolo. Awa o le mea lava lea na wala awina ai outou. I ia le li. Aisea, awana tinga ina ke riso. O le sui o outou. Amen. Ia. Tatou whaawa o ia Yesu Keriso. Tatou muli o na tūlanga au. Whai mailo lai o tala tuspa ia. Ai se ame tau tatou muli. Ma tatou whaawa o ia Yesu Keriso. A whai e se si menga misi la whaafonga le asol me. Sa mo le tonu peli. O le na le ai siang sala. O le na leilo a fo i se pepelo i lona fufonga. Amene o le sa le fa pena ona anga teleina. Ia le li ele ianga le anga Yesu se tas. Ele toi tawi masui Yesu se tas. Aina na fa tinga ina o ia. Ai le fa mata watu o ia. Ia le tua. Fe melo tala tuspa ia aua tu ina atu o ia e ia. I le na te fa masino tonu. Oka o kai se loto ina maua lalu. Ia le tua ni Taeao. O le na tu ina atu o ia e ia. I le na te whaamasino tonu. O le na aveina e ia lava tatou anga sala i lona lava tino i lungo le satau. Ina ia te tea o tau maanga sala. Tatou te nofo i le amio tonu. O na wha lava fo ua malolo ai tatou. Hallelujah. Amen. Mai leo tala tuspa ia. A wao o tau sa wha pei o e momoi. A wao o tau sa wha pei o e na sei. A ole nei ua toi li liu mai o tau i le na te leo ina matau sia o tau anganga. Hallelujah. I ia leli. Ia tatou wha o ia Yesu. Ia tatou muli o na tūlanga a au. O le ua whai mo tatou wha vai papa. O le na le anga sala. O le na le ilo fo'i se pepelo ilo na fufonga. O le i anga le anga atu. I ia leli. Aina wha atinga ina o ia. E le i wha matau atu fo'i o ia. Aina ia tu uina mai e ia lava. I ia le tu al mele o momo ele loto ni Taeao. Saua o ia i se awala mawalalo. Na ia tu ua ilo na mamalu i le langi. Aia fio mai le lalo langi. E fai mapolonga e tau ave a tatou ang sala. Na ia mama ngalo i tatou. Na ia tea ese i tatou matu ina nau le tino. Ma ia le leila tatou wa mio. Na ia awane i fai tatou mtangata tau i masui. Na ia awane i fai tatou mtangata e anga le anga atu. Na ia awane i fai tatou mtangata e wha matau atu. Aia tatou wa. Aia tatou to watu le wha masino matonu a le atua. Ni ia leli. Hallelujah. O ia le na. O le keriso le na. O le na avina e ia lava. Le hei sesi. No one else. E leo se profeta. E leo se tupu o nei lalolangi. E leo se fai evangelia. Po se fai fe awa fe mea. O le na avina e ia lava. A tatou anga sala i lona lava tino. I fea. I lungo sa tau. Ina ia te tea i tatou maleang sala. Ina ia nofo i tatou i le amio tonu.
mai lai o tala tuspa ia o na faa lava fo'i ua malolo ai tātou. Amene. E moni ma faa maoni le upu o le atua le Taeao nei. A wasa faa pei tātou o tangata o e na momoi. A wasa faa pei tātou o tangata o e na sei. A ua toi li liu mai tātou e le atua. O le na te leo ina matausia o tātou anganga. Amen. O le ke riso le na fai mo tātou whaavai papa. Fai mo tātou taitai. Fai mo tātou tupu silisili mo tātou osi taulanga silisili. Ina ia fai tātou matangata mi o tongo le Malū le tua. E ono whaasoa ia toi le aso nafi. Le alawa le leipo o le kalesia o lo engalue. O lo tātou iai I lalo o le whaamanuteli. O le kalesia I tātou o le Malū le tua. Amene. I ia le tua. Whamaoni le ngaluenga wa e ngalue ai. Whamaoni le tofinga wa e wala awina I o e le tua. Whamaoni au tiu te whai to tono lo wainga. Whamaoni au whai wai to tono lau kampani. Whamaoni au te whai to tono le nu. Ai ale Malū o lo e au nai. I ia le li. Le anga o tātou au nanga I le atua. E au wala atu tātou au nanga I tangata. Ia le li. Whamanuia le atua le Taeao. Sa mo le atu pele. Ia anga le mai le atua. Whaatoa atu le nganga o le atua. Le whaasoa le Taeao nei. O ia le nā. O le ke riso le nā. Whai mo tātou whaavai papa. Mausali. Ina ia mawhai I tātou. O na li ua le pōli uli e whai ma malama. Le anga o I tātou o le tupulanga filifilia I tātou. O I tātou o whai matupu mo si taulanga whaatasi mo ke riso. Ua filifilia I tātou e whai manupa ia. Ina ia tau watu lona le lei. Ia tātou moli mau watu lona mana. Whaatu ina I tātou mai le lotoi o le anga sala. Ai tātou muli atu I ona tūlanga a au. Ma tātou whaa o atu I a te ia. Le anga lea ua leto e whai tātou manuu ana mua. A ua whai tātou manuu o le atua. O e na lea lo whaina. A o le neiwa lo whaina e le atua. Whamanuia le atua ia te oe nei Taeao. Ia whaawau atu whaamanuianga le atua. Mai se o lana whaamalolonga. Ia te o tau uma le nei Taeao. Tusa o lau whaafonga le upo le atua. Ia whaamanuia tele le atua I le nei weekend. Manuia o tau whaiva fola o le tala le lei. Au na le atua. Le au whainga luenga totofia le atua lo tuin tangiolo. Ia whaatama tane mai le langi o tau whaiva fola. Au wā le atua malona Malū. Ai maise. O le wala awina o tofina ai o tau. Ia, a pia fo isi o tātou atu pele o Samoa. Manu te leina, te ute, ma whaiva wha wau o le nei aso. Ia iai le anga le lei o le atua ia te o tau umalawa. Ina awana I ngalo ia te I tātou. Mai le tala tuspa ia le leia o tau a mio I lumo tangata. O le mea la tau te whai upu le anga ia te o tau. Beisia I o tangata mio le anga o tau. A ia la tau ba ai mai ia o tau a mio. O na la tau vi ai le I le atua. Ma le aso e asi mai ai le atua ia te I la tau. Amene. Whai tātou tangata le lei. Whai tātou a mio ia le lei lumo tangata. Le anga o tātou a mio. E sili ona launga atu le tātou a mio. E sili ona launga atu le upo te tautala ai. E sili ona launga atu le moli mau o longolanga. I lumo tangata. E pei o le afionga pa ia le atua. Whamanuia tele le atua sa mo le atu nupele. Tale tu la suman lua. Ia o tātou por kalame ia holi tatasi. Ai maino e mamau le ala. Manu te leina le nei aso soifua ma ia manuia. Shalom, shalom. God bless.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Taeao. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.